Veistu hvað ljóminn er ljómandi góður? Ljóminn er betra en ég hugsaði mér. Heimsmeistaramóti herning er framhundan. Landsliðsknaparnir tínast inn hver á fætur öðrum. Nú ég búin að finna eina drottningu sem er heldur úr Keflavík, býr fyrir austan, en við erum stödd í hringnum. Velkomin í hringin, Jóhanna Margrét. Takk. Hvað segir þið gott í dag? Ég gott. Er það ekki? Jú. Eru þú út að fara út í nótt? Japs. Það eru heimsmeistaramót framundan. Ég ætla að demba á nokkur hraðaspurningum en þú mátt svara hægt ef þú vilt. Ef þú ert að hugsa þá máttu það. Ok. Nafn? Jóhanna Margrét. Snorradóttir. Snorradóttir. Stjörnumerki? Ljón. Aldur? 19. Hversu oft hefur verið í landsliðinu? Fyrsta skipti. Þetta fyrsta skipti? Já. Tilfinningin að vera í landsliðinu, hver er hún? Mjög góð. Mjög góð? Og spennandi. Ok. Er þetta sem við búið að stefna af lengi? Já, þetta búið að vera svona langt til markmiða, svona. Maður ekki alltaf búin að vera með hest og svo dúkkaði stimpill upp og hinni og Hilda var svo góð að lána mér hann. Stimpill frá vatni? Já. Já, góður hestur? Alveg magnaður. Alveg magnaður? Já, mér finnst það. En verður ekki svolítið sárt að horfa eftir honum? Jú, það verður það. Það var svona mikill tími búin að fara í hann síðustu dag að vera skrítið að hafa hann ekki. Já. Er einhverjar sérstakar kempingar sem þú búin að vera í? Ertu búin að strjúka honum sérstaklega eitthvað núna? Já, já. Eftir hún var komist í lið þá var svona. Alveg búið að pússa alveg ekstra. Já. Fyrir 12 árum síðan já. Var heimsmeistaramót í herning. Já. Hvar varst þú þá? Nú var ég sennilega bara heima. Þá varstu bara heima? Já. Ekkert að fylgist með og ekkert? Jú, hvað var ég þá? Fyrir 12 árum síðan? 19 minus 12, ef hún var regnaði þetta út? 7 ára? 7 ára. Já. Ég var auðvitað ekkert að fylgjast mikið með. Hvenær fórst það ríð út? Bara ég fór 23 ára fór ég að vera fyrir framan pappa. Það var svoleiðis? Já. Með hjálm á þeim tíma? Ekki á myndum allan. Þetta verður aðeins breyst í dag. Já, örlítið. Já. En tamningar, nú út í tamningum. Já. Hvað var það sem dróðið út í það? Þetta náttúrulega bara svolítið áhugamáli. Þetta svona... Ég okkur stuðist hérna á Hóla, ég veist. Ok. Þannig að þetta bara framtíðar svona árið. En þegar fólk er komið í þennan árangur, þarf maður þá að fara á Hóla það? Já, það svona ævintýri líka bara að fara í hennan skóla og mikið tækifæri. Gott að bæta þessi þekkingu. Já. Er alltaf hægt að læra eitthvað í hestinu, sko? Já, ég held það. Ef maður er búinn að læra alltaf, ef maður var bara hættur eða? Nei, ég held maður sé aldrei búin að læra allt. Aldrei búin að læra allt. Nei. En ef við förum að þessi, nú býrðu fyrir austan, búið þið fyrir austan og eru að temja þar. Já. En þú kemur úr Keflavík þeim. Já. Og byrjar í hestunum þar. Já. Með mömmun og pabba það. Já. Ok. Hvernig er að vera á hestbaki í Keflavík? Er ekki bara flugvélar þarna það? Ekki alveg. Það er hestasökkari. Ok. Það er fullt af fínu fólki þar. Og er þetta, hvernig er hestamennskan í Keflavík? Hún er bara mjög skemmtileg, sko. Það er líka gaman að því við erum öll í fjölskyldunni í þessu og gaman að fara eftir skóla og ríða út saman. Er mikið af krökkum í skólanum sem eru þið samrýndir unni Keflvíkingar svona yfir höfuð? Já, ég held það. Hvað heitir hestamannafélagið? Máni. Og þú ert meðlumur? Já. Ertu í fleiri hestamannafélagið? Nei. Heldur þið bara við þitt? Æ, ég trygg. Já. Ef við skoðum að þú ert svona trygg í hestamannafélaginu, er einhver önnur áhugamál sem þú hefur? Ertu að sauma eða horfir á íþróttir eða? Nei, ekki mikið. Nei. Er ekkert annað sem þú gerir þú ert að, ef það er ekki verið að fara á hestbak, er ekkert annað sem að? Það er náttúrulega bara að hitta vinkonur og vinni. Og hvað gerir því vinkonurnar þegar þú hittist? Það er bara misjátt. Já. Hafa gaman. Hafa gaman? Já. Ok. Svo í Keflavík, þú erum vantarlega að byrja að keppa þar hjá Mána. Mikið utanumhald krakkana og mikið hjálp sem þið fáið? Já, það var svona eins og þegar ég var lítil, þá var svolítið mikið aksjón að það. Svo fyrst mér svona eins og það hafi minkað, það er ekki til dæmis margir pollar eða eitthvað svolítið núna, sko. Þannig að þeir þurfa að spýta aðeins í? Þeir þurfa að spýta í. Hvað er núna ferðu út í nótt, hvað er það fyrsta sem er á dagskrá hjá þér úti? Hittastimpil. Er það bara fyrsta verkefni? Æ, ég held að. Já. Ég held að býð spennt yfir því. Er einhver svona, nú er
var ég talaði Didda í gær og hann var svona pínu hjátrúafullur. Já. Og svona þarf að koma sér í ákveðin, jafnbæði hann að hann fer inn á völlin, eitthvað sem þú gerir á hann að fer inn á völlin? Ertu í veist, sömu hönskunum, einhverju sama fattaði, upp á all skór? Nei, það var ekkert svoleið. Ég var það svolítið á tímabili þegar ég var aðeins yngri. Það var ég svolítið fyrst á mínur. Ok, og hvað varstu þá alltaf sömu nærfötunum? Já, það var ég alltaf með sömu vettlingana, svo var ég alltaf með nælu á jakkanum mínum sem mér fannst alveg ómögulegt að hafa ekki, sko. Og hvaðan kom svo næla? Ég bara veit ekki, þetta var bara eitthvað svona hesta næla. Já, ekkert sem þú er erft einhverstaðar eða? Nei. Og svo bara týndist hún og þá held ég nú bara, hætti ég að spá þér. Og það er ekkert sami taumurinn eða? Nei, ekkert svolítið. Gott, gott. Hérna, íslenska liðið, svona í heildsýri, hvernig líst þér á það? Mjög vel, mjög vel. Þetta er bara spennandi. Ef ég myndi spurja hvort þú ættir eitthvað uppáhalds í liðinu, ég þann var ég leikert að gefa það fyrir utan sjálf á því. Nei, að það nokkuð. Nei, er það ekki bara sjálfsvara? Jú, ég held að. Kallinn fær þann heiður? Já. Verður þú ekki gaman sem sagt, liðið í held sín og sérstaklega yngra demóið í liðinu? Já. Er það ekki sterk held? Jú, ég held það. Við erum miklu minnir og það getur bara að vera gaman. Hver verður heimsmeistari í tölti? Ef ekki að segja að það verði annarkvist Diddi eða Kristín. Það var lalett! Þannig að þú ert Jessin? Já. Já. Gaman að fá Kristín inn í liðið? Já, mjög, mjög. Nú poppar einhvern veginn inn úr sveitinni? Já. Já. Skemmtilega hestur og skemmtilegt par bara, þeir eru búin að lengi saman. Það er gaman að fylgjast með. Já. Einu spurning svona lokum, svona kannski með þína hætti svolítið. Ertu, þegar þú byrjar á mótnarna, þið byrjar vandalega snemma á mótnarna. Já. Ertu A eða ertu B-típa? Ég myndi segja að ég væri frekar A-típa. Þú ert A-típa? Já, mér finnst þægilega svona. Ok, þegar þú ert ekki að fara í vinnu, hvenær vagnar helgar? Þá get ég neyndar alveg sofa út. Þú getur sofa út? Já, já. Ok. Það er alveg gott að sofa. En þú ert svona frekar árrisul? Mér finnst gott ef að ég á eitthvað stóri verkefni að klára það, sko. Já. Fyrir hátíði? Já, fyrir hátíði. Já. Og hvað gerir þú eftir hátíði? Það var bara tarnar upp í loft? Ef það er hægt. Já. Þannig að þú ert svona típa sem að svolítið svona, kannski klára bara? Já, helst. Já. Það er ekkert að vera að fresta þessu að gera þetta morgun eða? Nei. Nei. Ákveðin? Ég? Já. Ég get alveg verið það. Þetta frekja? Nei. Nei. Það, þú veist alveg með það raunna, þú ert ekki frekja. Ef myndi spyrja Gústa þessu, já. Hvort þú væri frekja, hvað myndi hann segja? Hann myndi segja nei. Það er svoleiðis? Já. Hann er frekari. Er það svoleiðis? Hann er nú svona á yfirborðinu frekar rólegur svona já, að sjá. Hann er hann það? Já, hann er mjög rólegur. Og blíður? Já. Hann. Er hann frekja? Nei. Pínu. Ok, smá. Það er lítið ég fekk, smá. Hérðu, gangi ég rosalega vel úti. Takk. Og hérna, bara fulla ferð, enga já. Bremsur og þú klárar þetta bara. Ég gerum mitt besta. Flott. Takk fyrir okkur. Lífland hefur allt sem þarf fyrir þarfasta þjóninn og þig.